Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sanak. Ako baalah kosong ajo isi plang ko, sanak, ah. Ndak ado isinyo mohor lai, ah. Nah, makonyo kalau barang abu-abu tu siap-siap je lah, ya, diruntuhkan lah, sanak. Siap-siap je lah pihak Linduang Bulan ko lai, apo, dibawa ka ranah hukum, ya. Barang-barang ndak jaleh ko mangacau-ngacau sejarah ranah Minang jo, ha? Jaleh sanak tu, ambo 3 tahun nan lalu pernah ambo ka manginap di balakang Pak Wandi, jorong Balai Janggo, duduak kamo ambo si Andi jo si Andi tu jorong gudam. Hal-hal pribadi tu, kartu-kartu sanak siko ko ambo pacik ko sanak, ha? Nah, jadi sanak nan mandukuang Linduang Bulan, nan mandukuang carito Partai Pagaruyuang, siap-siap lah sanak. Ayo ambo sadang sumbar kini. Silahkan masuki Facebook ambo, Pangulu Marapak Alam, channel YouTube Andi Khalifah Minang Manusiawi, Instagram Minang Manusiawi. Ambo transparan. Hah? Ayo, lihat sanak tu. Ko nan rusak-rusak ko carito di Minang ko. Marusak sejarah di Minang, ha? Ha, dan kini ko ado lo nan banyak nan ado-ado. Ha? Tangan ambo tapacik rasio Minang sanak. Ka ambo makin sasekan, apo ka ambo luruihan, tagantuang karajo samo sanak jo ambo lah. Catat sanak.